sorot jauh pak. Susah yang gua penting. Ini bro ya. Kacet lah. Buat apa baju itu? Apa? Oh mbak. Orang lagi fokus kamera. Segini kamera kita kisah-kisah kan. Cundit kisah cundit ya. Apa tampan aja? Kalau bintang tampian. Salah aja. Sebenarnya kan tampan Tampan. Laki tampan terkalahkan. Nyuruh bangke. Ini nah. Mau tajam nih. Grogi apa? Bidadari. Buat kita begawe bang kisah semoga. Sudah. Kesalahan. Juang mahal. Ayo jangan. Harumnya. Mana? Oh itu dasarnya. Udah pinter masuk kan? Lain dasarnya. Nah, bahaya uang orang. Ini pintar aku nih magang. Orang malah ngapain yang membasahi? Udah lah. Aku magang di APP ya. Jadi itu soal kan? Separuh soal ini. Grogi. Ya. Sini langsung di blur nanti dikat aja nih. Masuk ke YouTube lah. Kamera. Soalnya kan dikit itu menyimpan. Bisa rajin pegawai padahal tak pelihara. Panjangnya mak. Oh ini nah, masih ada nah. Nah, ganteng nah. Yang di atas kaca tuh apa? Tuan. Pakai pintar aja. Ini bawa. Bawa. Nah, ukur rendah kan gitu. Kerasa lah mau jalan. Kaneh boy. Ini langsung nggak sampai tuh. Pakai lamper kan? Lampunya. Pakai ini aja lah, lamper. Ini roll.